Tapi bunoe Teungku Lam Lungkiek geuyue buka peukara na Teungku Pancasila jak poh bansa Aceh keureuja sama ngon Soeharto, keujadian Seumenyéh maté ureuëng 24 droe. Sigohlom nyan thon 96, almarhum Ishak Daud nyang seulamat. 400 droe adoe ipoh lé teungku-teungku Pancasila keureuja sama ngon Soeharto jak cok bansa Aceh, peujuang Aceh u Malaya. Na teupeue? Tapi lôn hana lôn buka ata nyan. Sabab na ureuëng Aceh nyang fanatik buta keu Teungku Pancasila, ipeugah ulama. Padahai jipoh bansa Aceh ngon Soeharto. Hana taseubut nan nyan. Sejarah tercatat nyan. Dan na data balum mandum. Cukup sedih, cukup kejam. Tapi ketika tacerita geutanyoe, kan tajak peue, tajak buka aib ureuëng geutanyoe, dan hana tajak sebut-sebut nan geutanyoe. Tateupeue kiban, pakiban dikeureuja saban. Ureuëng syiek lôn didrop. Isiksa geuh. Ijak Teungku Pancasila, hai tameunyeurah ju keudeh. Peue tapeugah kon-kon nyang mata kata kon kata lawan negara. Nyan teungku. Ya cok ié rajah lom lé ureuëng gampông. Keuramat lé peugah. Tapi imé rata-rata Sattis ikheun nyan, Satuan Taktis Sipa-i na nyan, BKU tu. Ayah lôn peunoh ulée geuh peunoh kupiah ipoh. Pingsan geuh. Ukuran reumok badan geuh. Isiksa geuh, hana peue jeuet tapeugah. Igob cit ka habéh umu. Keubeutulan ureuëng syiek lôn habéh umu ipat Norway. Payah peuplueng keudeh siteungoh thon nyan payah peuduek rumoh sakét. Luar biasa keujam kafé beulah di laôt nyan. Salah beusalah, pana geucue-cue ureuëng syiek lôn. Karena ureuëng peujuang. Ngon Abdullah Syafi'i. Ngon almarhum habéh ureuëng jipoh tu. Gohlom pernah dalam Al-Quran nyan geupeurintah lé Allah bahwa harôh poh ureuëng Aceh, baru ka peudong ngon ureuëng Indonesia. Ateueh nan demokrasi Indonesia harôh ka poh ureuëng Aceh. Na geupeurintah lé Allah dia. Meunyoe na neutunyok sigoe, ayat padum. Pakon uroe nyoe kana Teungku Pancasila dukung penjajah untuk koh takue bansa Aceh? Keuji peue hana? Keuji peue hana? Luar biasa keuji. Hana sép i Aceh keunoe Malaya jak seukut ureuëng. 400 droe tian laôt Selat Malaka nyan. Na ureuëng hana teupeue, ureuëng nyang barang teupeue. Peunjaga leumo nyan. Meunan keuh keujam bansa nyan. Hana keujam Israel, Teungku. Hana keujam Israel watée timbak keuneuk aneuk miet jih, hana timbak nonton. Tapi di Aceh nyan, aneuk dara geuh iyue peukosa bak yah. Ka keujadian. Ureuëng Aceh Merdeka iyue kab ngasée dihue lagée dihue nyan ngon moto riu. Na keujam bansa nyan. Dikoh boh salah bah. Tapi uroe nyoe kana bijéh Aceh dibantu penjajah nyan, dibantu kafé beulah di laôt nyan. Ikheun lah bék kheun-kheun keu goe kafé, bék ka kheun lé kah cit kok babah kah. Bah lôn kheun. Dumnan ibuet lagée buet meubui mantong hana ikab bansa Aceh lagée nyan. Dipeukab ngasée bansa Aceh. Luar biasa keujam. Uroe nyoe kana tim safari Ramadhan nyang ipeurintah lé Gubernur Jawa diyok keulileng nyang ipeurintah Teungku Pancasila. Cia kalon uroe nyoe. Na peue na? Peue lôn karang-karang. Pelepasan jih dilakukan oleh Sekda, PLT Sekda. Mandum na lôn turi, na data mandum. Peue tiep uroe na itamong, ka itamong berita, gampang that uroe nyoe. Dunia hanya segenggam anda itu. Belum nyoe HP canggih sebagai ta tracking bijeuet. Jadi poin jih uroe nyoe, kezaliman bangsa Aceh, kehancuran bangsa Aceh dipelaku oleh munafik yang menamakan ulama tu. Tapi jih kon ulama, kon teungku. Ipeubloe nan teungku, ipeubloe agama, ipeubloe ayat demi kepentingan penjajah di Aceh. Cukup kejam di Aceh nyan. Luar biasa. Lôn jak u Palestin, lôn jak u Yerusalem nyan. Hana that kejam awaknyan. Imuprang sabe imbang lawan. Hamas pih luar biasa, sampai bak tanggal 7 Oktober thon nyang ka leupah. Hah? Beuneuteupeu, luar biasa. Kecanggihan Mossad, badan intelijen Israel nyan luar biasa hebat. Tetapi hana didetek serangan Hamas nyan. Luar biasa si Hamas kan? Na ureuëng nyoe ureuëng Aceh seumiké lagée nyan. Untuk lawan kafé beulah di laôt nyan, nyang jipoh bansa Aceh, nyang direupah bumoe geutanyoe, nyang dituka agama teuh. Ihing lom, nyan kalon singoh nyan, bak Jumat. Kana Koramil ngon polisi nyan ngon teungku khatib. Ka meukhém-khém inan. Hana lagée hana keujadian, lagée hana maté ureuëng Aceh nyang meusidroe. Meunyoe neuchée lôn, neukoh kupée ku, pée kupée ku, kutuboh. Neu-eu peue hana na. Singoh lam meuseujid. Sikaidong sipa-i nyan inan. Burjih jameun dom, meunyoe kon surat khutbah harôh lewat Koramil ya. Hah? Harôh lewat Koramil. Meunyoe hana lewat Koramil, hanjeuet mé khutbah. Peuhi ka, na ilawan. Hana. Ketika teungku nyan kayée keu peurintah Jawa, ijih ka iteubiet dari Islam mandum. Bèk uroe nyoe geutanyoe tapeugah jih kafé dibalek, bèk kheun-kheun gob kafé, supaya nyan jih peugét ajaran kafé ya Aceh nyan. Ipeubloe pakaian saja, ipeubloe nan-nan mantong nan. Jadi poin jih peue? Peudong jamaah. Wajéb lawan. Kiban lawan, kon tacok lawan tatu'um jih, sabab jih keunan saya sui. Uroe nyoe jeuet tapeusadar si Jokowi, ibeudôh teungku geutanyoe meu-200 droe jak u Jakarta, hai Presiden Prabowo. Ka jeuet ka teubiet di Aceh, seulama nyoe peumeu'ah awak kah. Bèk lé ka atô Aceh, ka peutrön bendera kah, ka tarek teuntara kah. Polisi kah, awak kamoe meuatô keudroe. Sah-sah mantong kan? Seluruh wilayah di Aceh nyan, mamadum gampông peudong Baitul Mal. Nyoe solusi. Lôn kayém lôn peugah ata nyoe. Mamadum aneuk miet hana peureulèe lé aju bak pesantren nyan, bak dayah nyan. Sabab meunasah nyan bahasa Arab nyan. Meunasah arti jih sikula. Madrasah, meunasah keu lé ureueng Aceh geupeumangat kheun. Beuna teungku di sinan meu-10 droe, peubeuet aneuk geutanyoe rata gampông sinan. Mamadum gampông nyan, tapeumakmu meunasah nyan menjadi tempat ibadah dan tempat jak sikula aneuk geutanyoe. Hana jak kirém keudeh. Péng teutan, idiyuse lé teungku dayah nyan. Aneuk-aneuk pih hana teudeungoe peue keujadian di dayah. Bèk tapeugah negatif lah, tapi ka lheueh-lheueh tadeungoe. Na aneuk dara kadang dipeulaku lé awak po dayah. Peue tapeugah nyan. Pakon hanjeuet? Jameun Sultan Iskandar Muda, seluruh gampông nyan udeb. Ureueng seumeubeuet. Pane icok nyan? Na manajemen. Peue kiban geukheun manajemen Baitul Mal. Harta benda bansa Aceh tiep gampông nyan harôh wajéb bi zakeuet keu meunasah. Teungku-teungku nyan geumudeb ngon harta pusara, harta wakaf dan harta Baitul Mal. Pakon hanjeuet? Peumeucéh keudeh harôh bak cara ipeugét lé sipa-i uroe nyoe. Nyoe kan jeuet cit, keunoe na ide. Peumakmu mamadum meunasah seluruh gampông Aceh. Peudong Baitul Mal. Peudong sikula spiritual, arti jih dayah-dayah, dayah nyan taanggap meunasah nyan dayah di geutanyoe. Dan di gampông lôn, murjih lôn watèe muda, kulai meunasah. Sigohlom taéh tabeuet ilèe. Suboh jeuet taseumbahyang berjamaah. Na dayah cit gampông lôn. Peumeucéh harôh jak bak saboh teumpat keudeh. Di sinan ka tateupeue nyan teungku-teungku nyang ka didoktrin lé sipa-i mandum. Maka hana lé uroe nyoe aneuk-aneuk santri icok aneuk batèe teuôm lagèe keujadian di Palestin. Aneuk muda cok aneuk batèe teuôm teuntra Israel. Di Aceh hana keujadian ata nyan. Sabab hana soe peurunoe. Mi teupeue pih tan. Jadi poin jih pakiban uroe nyoe jalan teubiet jih. Ilôn pih nyoe lôn treun, lôn jeuet closing lagèe geupeugah lé Teungku Bahri bunoe. Poin nyang phôn ilèe, geutanyoe harôh na niet. Berawal dari niat geutanyoe. Nyan niet nyan geukheun cita-cita. Keuneuk deungon na cita-cita, beudisertai oleh cinta terhadap Islam di Aceh nyan. Peue nyang ka lheueh geupeujak lé nèk indatu geutanyoe, geutanyoe bagian daripada ureueng peujak amanah nèk indatu teuh, para peujuang nyang awai geukheun syuhada. Keudua, beutatem kakorbankan jiwa dan semangat teumasuk harta teuh bak peudong daulat Allah nyan, peujuangan nyan. Keulhèe, beutatem tanggong jaweueb. Dan mamadum para jamaah nyan beusaling tasapot, tahargai, tahormati, bèk saling tapeupèk, tapeucèp, tapeuhina. Meunyoe soe nyang hina peujuangan di Aceh nyan, saban lagèe dihina Tuhan, dihina Allah, karena nyan peujuangan fardhu ain. Soe mantong nyang hina peujuangan Islam Aceh Merdeka nyan, nyan geukheun munafék, leubeh paléh jih ngon kafé asli. Sabab tanyoe tapeugisa keulai daulat Allah nyan nyang ka direupah lé kafé blah di laôt nyan. Meunan nilai nyang jeuet lôn peutrok, teutap seumangat dan istiqamah, wajéb lawan munafék nyang bantu peunjajah di Aceh nyan.